Welcome to Venus Online Radio. Aba head teachers na protocol yoona ei baateekaho. Niinyenda kubanza kushaba okusaasirwa naakyererwamu, it is not my usual, ninkira kukwata time kwonka obumwe hariho ebirikukurema so noopuraninga eki oshanga hariho ekindi kwonka ninshaba ngu I tender my apology. Niinyenda kutwara omugisha ogu kubasiima kandi ahabw'okushanga ngu mwatekinga your time, I don't take it for granted, kugira ngu eri izooba yeri public holiday kwonka tubaasize kubeeta aha public holiday mwasigaho, nimanya ngu yaaba eri free time yaanyu y'okuhuumuraho kwonka mbwenu nimbasiima mwebare kwija n'okuba naitwe. Ekindi, aha murimo gw'eri izooba, turi eri izooba tuza kugaba exams nari shi pre primary leaving examination ahabw'omwaka gumwe ya pressure. Last year tukagaba ebizaamu ebyo kandi niinyenda kusiima ba head teachers and even the teachers themselves. The purpose of us giving these exams is just to help our children, our students, the future of tomorrow. Because when I sit here, I have seen my teacher who taught me when I was in primary school. I have seen it amongst yourself is my teacher. Mr. Gordon Nawaza is sorry. He taught me in primary in Kashozi. You can stand up and recognize. That was my teacher. And here I am. So the path and the methods you teach, washomesa omwana kubi, nyekyakare aba kushomesa. They are the leaders and they are the ones that will make this country tomorrow. So if we don't help them to be where we want them to be, tuija kuproducingamu abashuma, oshanga twine abaana bari omu mashomero, kandi n'abazaire baitu nitumanya ngu amashomero, our schools, amashomero okugaheereza ebi ebizamu, nitwenda kubakwatira. Tumanya the challenges that are in the education sector. Itwe obu twabaire nituhika omu kashozi, they used to bring us exams. Batureetera exams, mukora exams, muruga omuri egyo oshanga muza omuri egyo, and we passed. Nyowe nimanya ngu omu ihanga ryona nkasingaho social studies omwaka ogu gwijwire wansi y'ekiti. I got 100 in social studies. Kandi kuruga omu primary 5, I used to gamba number 1 omu social studies obu ntakansinga. So omu ihanga ryona nkasinga social studies obwire obwo, that's time. Nkaihayo 100. Kandi kwonka tikugira ngu nkaihayo 100 nikwo twabaire tushoma. So niinyenda kwehanangiriza abazaire, nindeeba mwinemu challenges nyingi ezimwe naanza nindishoma aha. Ni challenges ziri buri hamwe, cuts across. Kwonka ekinkwenda tuyambane n'eki, mukore education Sundays, mutuinvitinge kandi mutuheerezemu notice y'okugira ngu twepreparinge tubaase kubayamba. Otareeba Orwamukaaga okagira oti nkyakare nki? Ni education Sunday. Ekyo nikimanyisa ngu what I'm supposed to give will be just minimal. So nikiba nikyenda tweorganizinge na ku turaaheze exam baaheza kubikora, nitwija kugureedinga tureebe omwana asingire n'oha, akakiiko ak'education akabaho. Mukozese obukiiko obu baateekaho bwa health. N'ekintu ky'okubaho nka side za nka nk'ebitaari y'eishomero okwo ahansi omu kiyaga hariho eishomero rishasha munonga. Rushoobe. Baryeta Kemitaho. Ekitabo Kemitaho ntakarekire aha abanza oreebe. That school needs something. Amashomero goona gari abamwe tumwine toilet akushomesa bushanga muri omu rwana n'abeegi ebintu bya toilet oze obyegyemu. So nitwenda kuyamba those ahari ago amashomero. Exams ezi ni tukozire exams zoona nk'oku zishemereire kuba nizikorwa kandi buri ishomero turihaire set ya exams. Nabwo. Tubaire nitukwata abaana abu oine omu ishomero, nizo exams tubaire nitukuheereza. Ziineho na marking guide, ziineho na buri kimwe. And I don't expect for you to pay for it. No, it's for free. N'abazaire mbagambire it's for free. Abaana niinyenda bahike because you see if people pass, twagira abaana baingi hati bokuza omu secondary tukamanaginga secondary, the transition is the problem. The transition from primary to secondary is where the problem is because omwana yafailinga aha P7, the high likelihood yokugira ngu omwana agaruke omu kyamushana is either zero or minimum. Ningira n'omushana omwana yaaheza kugwa ateekateeka kuza omu boda, kuvuga boda, ateekateeka kushuma, ateekateeka kutandika kukora aha bizimbe and those are some of the things ebi turikwenda kwiha. Twine a lot of abantu nibagira ngu hariho obushuma omu byaro ngu harimu ki but we have to tackle a problem in the education sector. And how do you tackle the problem in the education sector? It is not by giving you exams. It is by creating a good learning environment for the children, where the teachers feel that we are also happy to teach. Because okureka abashomesa, washanga omushomesa tihaine ah'okuraara, washanga the conditions, washanga the pay. This is what I'm urging our political leaders. They need to look at some of the salaries of the teachers. Some of the salaries of the teachers. N'ekintu, I mean, it is demeaning. I can use that word. Kushanga ngu a teacher, the salary you are being paid cannot even accommodate your housing. I already have a solution. Ahabwaki gavumenti etakwija na government policy y'okuteekaho a housing levy for all the teachers? Ekabagira eti nituza kubashara shiringi 500 kwonka nituza kwombeka amaju ga teachers aha mashomero ago ninga shi ahu okashanga ngu a teacher owns an apartment, a teacher. Nimanya ngu omushomesa akaakurwara, yaarwara endwara erikwetaaga 1 million and above, it becomes a problem. Yes, naafa. Those are challenges. Akakiiko akakureeberera abashomesa ninga shi your union, and do you want to hear? The union of teachers, there are many things they can do for you. Kugira ngu omuntu waarwara, a teacher, there should be an insurance policy. Teachers are in insurance now. Hati turi mwena abari aha, abantu babiri bonka babaine insurance, muri aha risk. So ebi bintu niyo discussion twenda to have because muba muza mu retirement, you are prone to some other diseases. Eriizooba twaba turikuraho empaka z'obugaari z'okugira ngu bakore ki, bavuge obugaari naki naki. Kwonka the teachers, we need to look at those conditions. To having a stakeholders meeting and we create public participation on how we can work on the well-being. Absenteeism, and in how you're fighting absenteeism. How will the teacher get the morale to go and teach? Yari ekyokurya omugowe. Noshanga omuntu yagira ati, "Nyine eduuka yangye, kambanze, let me first go to my alternative, my shop, mbone kuza kushomesa omwana." Wakireeba? Then it creates an absenteeism. So n'ebyo byona nimanya ngu twasiiba obwire buraingwa. Buturo Financial Services. The SACCO was started by visionary community people in 2007 with just 1 million and is now over 15 billion. Buturo Financial Services is growing faster because of strong internal control systems, unique foundation, good governance, and unique products and services. Our big, hairy, audacious goal is to become a 50 billion shillings total asset microfinance institution by 2030, providing affordable and quality products and services. We are already in a journey of becoming an MDI. Buturo Financial Services offers a number of products and services at an attractive interest rate on reducing balance. Members can easily get Buturo services on mobile banking by just dialing *284*121#. For more details, find us on the following branches: Nyakabirizi Bushenyi, Ishaka Municipality, Head Office, Kashenshero, Mitooma District, Bikurungu, Rukungiri District, Kyabugimbi, Bushenyi District. For more information, Contact us on 039 322 4696. Buturo n'eyaitu. To launch officially hand over the pre-primary leaving examination for the year 2023. Today, the 9th October 2023, to the Igara West, all the schools, primary schools in Igara West, for our children to go and do these exams, to make sure that they prepare themselves for the next coming primary leaving examination. Nk'okuba nooreeba amashomero gaitu na munonga aga primary, abaana na munonga abaana baitu ba primary kubakuheza kugwa ebizaamu ninga shi ebya PLE, baba barakweyongyerayo oshanga ngu na munonga nk'abaana b'abaishiki habaho early pregnancies, habaho early marriages, abaana ab'aboojo oshanga baaza omu boda boda n'ebindi hamwe n'ebintu ebindi nk'obushuma buriho nibweyongyera, nk'okuza kubuuza a number of people ni school dropouts. Kandi twaba tuta revampingire ebintu bya education, tukareba ngu twakwatiraho abaana n'abazaire n'amashomero nago gaahika, tukabateekamu morale ninga shi omuhimbo gw'okugira ngu abaana ku baraahike baze omu senior one, then egyo chain ya education yaabaasa kuba continued because haabamu breakage omu chain ya education, abaana baagwa aha primary seven, nitwija tufuna obuzibu in future. Ngyerizeho ku naabareetera exams ezi kugira ngu abaana be preparingire PLE because okuhika PLE na n'okugwa biine eki tukweta omu bwoba. Abaana nibagira obwoba, oshanga yaagira obwoba omu kukora exams, kwonka ku orikuba omuhaire baaba nibamupreparinga arikukora exam atakugireeba murundi gw'okubanza, oija oshanga ngu omwana yaaba firm abaasa kuhika ebizaamu ebyo. Kandi ogu n'omurundi gwa kabiri, omwaka ogwahwaire tukakikora abaana baahika gye omu mashomo. Na munonga kandi naki nk'oku turikuba nitureeba tikugira ngu niho honka turiho nitukora ebizaamu, no, nitwombeka amashomero, tubaheereza za siminti, tubateeraho tanks, tubateeramu amashanyarazi, tubakorera buri kimwe kyona kureebeka ngu haabamu conducive atmosphere yaaba between abashomesa n'abaana kuhavinga that conducive atmosphere bakabaasa kugyenda omu maisho. Ahabw'okuba twaba tutakozire ekyo okashanga ngu omushomesa mazima taine sente because emishomesa y'abashaara eri ahansi, y'abashomesa eri ahansi. So nituteeka kureebeka ngu twabayambaho kandi mpagika gavumenti eteekeho policy y'okubaasa kwenda ngu tureebe omu bintu ebyakubaasa kureetera omushomesa yaashomesa abaana atainemu kakwakuruzi. Ekiriho nikireeta absenteeism. Absenteeism omu mashomero n'okugira ngu abashomesa they are creating another alternative for instead of teaching they are creating alternative y'okugira ngu omuntu ateho akaduuka abanze kuza aha kaduuka ke ayiheho akasente k'okusapulimentinga omushaara ogu aine. So twine kureeba aha mishaara ya teachers ba primary, twine kureeba aha mishaara na na their housing, nibaraara bata, nibatuura bata. Ekindi kya kabiri, obu naaba ndi omu meeting naabuuza abashomesa naabagira nti aine insurance n'oha? Ahabwaki unions z'abashomesa ninga na gavumenti etakureetaho what we call National Housing Insurance Fund? Egyo National Insurance Housing Fund okashanga neeyamba aha bushomesa. One, obaasa kutwara egyo insurance oshange ngu yaakuyambaho ku waarwara because waarwara obaase kuza omu irwariro kweraguriza. Because omushomesa haabamu endwara ey'okurenga aha 1 million, abashomesa bahurira bagira ngu nibafa. So twine kumakinga sure ngu abashomesa twabakundisa omurimo gwabo, bashomesa abaana baitu because baaba batashomeise abaana baitu, itwe nk'abazaire n'obu waakuba nookora sente zirikwingana ki, omushomesa yaaba atari happy, iwe omuzaire niiwe kiriije ku affectinga indirectly. Kandi nimpagika all stakeholders ahu ori weena ogaruke omu kyaro kyanyu oreke ngu eishomero erikuri haihi waaba niryo waabandizaho. Obanze oreebe what can you do? Nobaasa kubaheereza enshaho 10 za siminti tikugira ngu oze kwombeka ekizimbe no. Create a positive change omu ishomero erikuri haihi. Ahabw'okuba waaba otakozire ekyo, nyenkyakare titwija kugira ba engineer ba nyenkyakare, tituragire ba lawyers ba nyenkyakare, tituragire ba doctors ba nyenkyakare because chain ya education ebaire cut off. So twine kumekinga sure ngu twakora ebintu ebyo by'okubaasa kuyamba tuyambeho na ba DO, ba inspector of schools, tuyambeho buri omwe weena kugira ngu tubaase kureeba ngu eby'education n'emitindo yoona twagiteeka aha muramwa twagyenda omu maisho. Erizooba nyowe naaheereza Abanyigara West kwonka tikugira ngu ebizamu ebi naaheereza nikyo naaheereza originals to the DO kugira ngu n'agandi amashomero ag'okubyenda baije baze owa DO bafotokopinge babaase kukora ki? Kubikora. Kwonka naagyezaho nooyambaho kakye because tokaayamba buri kimwe kyona na buri omwe weena. Nooteekwa kukoraho akantu kakye abandi bakeegyeraho bakireeberaho tukatemberaho tutyo tukagyenda omu maisho. Mwebare, mwebare munonga. Amaziina ni Rutafa Moses Inspector of Schools Bushenyi kandi owajwekyera DEO aha mukoro gwa Cohen Foundation kuheereza exams Ruuku ninga Spat Igara West teachers kugira ngu baze omu mashomero gabaase kuyamba n'oku improvinga on our academic standards ahabw'okuba twaba nitutunga abantu nk'abo ab'okwija omu district bakatureetera sets ezi. Abaana nibazikora bazimanyiira, oshanga baaza kuhika aha taimu ya PLE baaba bataine bwoba ahabw'okuba kimwe aha kirikubaihamu obwoba n'okuguma nibatunga taimu y'okuraba omu bipapura. So nitusiima Foundation, Cohen Foundation na n'aba kandi nitu encouraginga ku hakuba hariyo n'abandi abarikwenda kwija kutureetera nk'ebi nikiba nikituyamba ahabw'okuba abaana ku barikugwa aha level ya PLE, Kibareetera baaba demoralized, ba dropping out of schools kandi ki increasinga cases omu byaro. So with Cohen Foundation tusiima ahabw'okutureetera paper nk'egi kandi na exams ezi yatuheereza copies zaaza kuza omu office kugira ngu any other head teacher from any other area omuri Bushenyi district yaija nabaasa kubi accessinga. Agyende afotokopingiremu abaana bakore tugire ngu district yoona ya Bushenyi tubaase kugira improved performance ahabwa sets nk'ezi ezikuba ziizire. Mwebare munonga.